Le cri de Marion déchira l'air comme un vitrail brisé sous le soleil impitoyable de Barcelone. Caroline, figée au pied de l'échafaudage, sentit son cœur se fracasser contre ses côtes. La femme qu'elle aimait depuis 5 ans gisait là. Inerte. Un filet de poussière ocre souillant son visage angélique. Non. Non. Marion. Réveille-toi. Mon amour. Je t'en supplie, hurla-t-elle. Se jetant à genoux dans la poussière. Ses mains tremblantes cherchant un pouls fragile au creux de son cou. La Sagrada Familia se dressait derrière elle comme un géant basilical. Ses tours torsadées défiant le ciel catalan. Témoin muet de ce drame qui allait tout emporter. 5 ans plus tôt, Caroline avait croisé Marion pour la première fois lors d'une exposition d'architecture au Palau de la Musica Catalana. Un soir d'été où l'air vibrait des échos d'un quatuor à cordes. Marion, avec ses yeux bleus perçants et son sourire en coin qui évoquait les courbes audacieuses des bâtiments de Gaudí, avait présenté un projet de rénovation des ruelles gothiques du Bari gothique. Caroline, alors une jeune galeriste de 27 ans fraîchement arrivée de Paris, avait été captivée non par les plans impeccables, mais par la passion qui animait les gestes de cette architecte de 30 ans. Originaire de Toulouse mais amoureuse des mystères barcelonais. Elles avaient discuté jusqu'à l'aube, assises sur les marches de la fontaine de Montjuic, partageant un verre de cava tiède et des confidences sur leurs solitudes respectives. Caroline, orpheline d'une mère trop tôt disparue et d'un père absorbé par ses vignes bordelaises, avait fui la France pour les embruns méditerranéens, cherchant dans l'art une échappatoire à ses doutes. Marion, quant à elle, portait les cicatrices d'une enfance nomade, élevée entre les chantiers de son père ingénieur et les bibliothèques enfumées de sa mère professeure de littérature. L'architecture, c'est comme l'amour. Caroline, on bâtit sur des fondations fragiles. En priant pour que le vent ne les emporte pas. Avait-elle murmuré ce soir-là? Ses doigts effleurant ceux de Caroline pour la première fois. Leur idylle s'était tissée comme une tapisserie catalane. Fil par fil. Au fil des saisons barcelonaises. Elle s'était installée dans un petit appartement du quartier de Gracia. Aux murs couverts de croquis de Marion et de toiles abstraites chinées par Caroline dans les marchés opus de l'Exemple. Les matins étaient paresseux. Bercés par le chant des rossignols dans les jardins du parc Güell, les nuits. Enflammés par des dîners improvisés sur leur balcon. Où elle dévorait des paellas aux fruits de mer et des discussions enflammées sur Proust et sur les courbes organiques de Le Corbusier. Marion, avec sa silhouette élancée et ses cheveux noirs cascadant comme une nuit d'orage, incarnait pour Caroline l'essence même de la liberté, une femme qui dessinait des rêves de pierre et qui, dans l'intimité, se révélait d'une tendresse infinie. Pourtant, sous cette romance idyllique, des fissures se dessinaient déjà. Marion, obsédée par son dernier projet, la restauration d'une masia abandonnée dans les collines de Montserrat, passait des nuits entières sur ses plans, ignorant les appels pressants de Caroline. C'est pour nous, mon amour, pour notre avenir, se justifiait-elle. Mais Caroline sentait le vide grandir. Un froid insidieux comme les brumes matinales du Tibidabo. Elle avait tenté de parler. Un soir d'automne pluvieux. Alors qu'elle marchait le long des Ramblas. Sous les platanes aux feuilles rougissantes. Marion. J'ai l'impression d'aimer un fantôme. Reviens-moi. S'il te plaît. Marion avait ri. Nerveuse. Et l'avait embrassé fougueusement contre un mur tagué de poésie anarchiste. Tu es ma muse, Caroline. Sans toi, ces pierres ne chanteraient pas. Mais les mois suivants avaient apporté les premières ombres. Une collègue d'atelier, Sophia. Une ingénieure aux courbes généreuses et au rire tonitruant.
avait commencé à hanter leur conversation. Sophia, originaire de Valence, apportait à Marion des idées folles pour le projet de Montserrat. Des innovations en béton armé qui défiaient les normes. Caroline les avait surprises un soir, riant aux éclats dans un bar à Absinthe du Born, leurs épaules se frôlant un peu trop. C'est rien. Juste du travail, avait balbutié Marion en rentrant, l'haleine imprégnée d'anis. Caroline avait ravalé ses larmes, se convainquant que l'amour, comme les cathédrales inachevées de Gaudí, exigeait de la patience. L'hiver catalan, avec ses pluies cinglantes et ses vents du Mistral, avait exacerbé les tensions. Caroline, rongée par le doute, avait fouillé l'ordinateur de Marion un soir où celle-ci veillait tard sur le chantier. Des messages anodins. D'abord, des échanges techniques avec Sophia sur des calculs structurels. Puis, plus intime, ton rire me manque déjà. Viens à Valence ce week-end, suivi d'une réponse de Marion, bientôt. Je te le promets. Mais Barcelona m'attend. Le cœur de Caroline s'était serré comme un poing. Était-ce de la jalousie? Ou le pressentiment d'une trahison? Elle n'avait rien dit. Préférant enterrer le secret sous des nuits d'amour plus ardentes? Où leurs corps se mêlaient comme les vignes entrelacées des vignobles de Priorat. Le printemps avait apporté une trêve fragile. Elles avaient fui la ville pour un week-end à Sitges. La perle gaie de la Costa Dorada, où les vagues turquoises léchaient des plages bordées de palmiers. Là, sous un ciel azur, Marion avait offert à Caroline un croquis, les plans d'une maison qu'elle imaginait pour elle. Perchée sur les falaises de Cadaqués, avec une terrasse ouverte sur la mer et une chambre aux murs de verre pour contempler les étoiles. C'est notre futur, Caroline. Toi et moi. Contre le monde. Elles avaient fait l'amour sur le sable tiède, leurs murmures se perdant dans le ressac. Et pour un instant, le monde avait semblé parfait. Pourtant, le destin, ce farceur cruel des tragédies françaises, avait d'autres plans. Le jour de l'accident, Marion supervisait l'assemblage d'une poutre maîtresse sur l'échafaudage de la Masia de Montserrat. Caroline, inquiète, avait insisté pour l'accompagner, portant un panier de figues et de fromage manchego pour le déjeuner. Le soleil cognait dur, et l'air embaumait le thym sauvage. Soudain, un craquement sinistre, la poutre, mal fixée par un ouvrier négligent. Où était-ce Sophia? Pressée par les délais? Avait cédé. Marion avait basculé dans le vide. Un hurlement étouffé par le vent. Caroline avait tout vu au ralenti, le corps de Marion heurtant les barres métalliques. Puis le sol poussiéreux. 10 mètres plus bas. Le sang peu. Juste une égratignure au front avait taché la terre rouge. Les ouvriers avaient accouru. Mais c'est Caroline qui avait tenu sa tête, chantant d'une voix brisée une berceuse occitane que Marion lui avait apprise. L'ambulance avait hurlé à travers les lacets de montagne jusqu'à l'hôpital de Barcelone, où les néons froids avaient avalé leur amour. Les jours suivants furent un brouillard de morphine et de prières. Marion avait survécu, mais le choc crânien avait effacé 5 ans de souvenirs. Quand elle ouvrit les yeux, pour la première fois, ce fut pour fixer Caroline d'un regard vide, presque hostile. Qui êtes-vous, murmura-t-elle. Sa voix un fil ténu. Caroline sentit le monde s'effondrer, plus violemment que la poutre elle-même. Je suis Caroline, ton amour. Celle qui t'a aimé depuis le premier regard. Mais Marion secoua la tête, confuse, et demanda une tasse de thé à l'infirmière.
Les semaines de rééducation furent un supplice exquis. Un ballet de silence et de gestes hésitants. Installée dans leur appartement de Gracia, Marion errait comme un fantôme parmi les meubles familiers, touchant du bout des doigts les photos d'elle deux sans les reconnaître. Caroline cuisinait des plats occitans du cassoulet fumant, des confits d'oie espérant raviver un goût, un souvenir. Et c'est Marion. C'est comme avant, quand on dansait sous la pluie à la Plaza Royale. Mais Marion mâchait mécaniquement, ses yeux bleus voilés d'un brouillard impénétrable. Sophia apparut alors comme une ombre bienveillante. « Laisse-moi l'aider » plaida-t-elle un soir. À la porte de l'appartement, un bouquet de lavande à la main. Caroline, épuisée, céda. Sophia passa des après-midi à parler architecture avec Marion, déroulant des plans sur la table de la cuisine, ravivant les passions intellectuelles que l'accident avait engourdies. Tu te souviens de ce projet à Valence? Les arches gothiques que l'on a redessinées ensemble? Marion hochait la tête, un sourire timide naissant sur ses lèvres. Caroline observait depuis le balcon, un verre de Rioja à la main, le cœur empli d'un poison doux, gratitude mêlée à une jalousie ravivée. Un soir, alors que la lune baignait les toits de tuiles rouges, Caroline surprit un moment volé. Sophia et Marion, penchées sur un croquis, leurs mains se frôlant. « Tu es si talentueuse » murmura Sophia. Et Marion rougit. Comme autrefois avec Caroline. Le lendemain, les messages recommencèrent, des invitations à des conférences, des dîners professionnels. Caroline confronta Marion, les larmes aux yeux. « Est-ce que tu ressens quelque chose pour elle? Dis-moi la vérité. » Marion haussa les épaules. Perdue. « Je ne sais pas. Caroline. Tout est flou. Toi. Tu dis que nous étions amoureuses. Mais je ne ressens rien. C'est comme si tu étais une étrangère. » Ces mots furent un poignard. Caroline erra les nuits dans les ruelles du Raval, buvant du vermouth dans des bars enfumés, écoutant des tangos argentins qui lui rappelaient leur première danse. Était-ce la fin? Ou le début d'une reconstruction plus profonde? Elle décida de lutter, de reconquérir Marion non par la force des souvenirs, mais par la beauté du présent. L'été revint sur Barcelone comme une amante capricieuse, avec ses fêtes de la Mercey et ses feux d'artifice illuminant la skyline hérissée de tours. Caroline organisa une escapade à Costa Brava, louant une cala isolée près de Tossa de Mar, espérant que la mer, ce miroir infini, reflèterait des fragments de leur passé. Elles marchèrent pieds nus sur le sable blond, Marion portant une robe blanche vaporeuse qui flottait comme un voile de mariée. « C'est beau ici » dit-elle simplement. Et Caroline s'accrocha à ces mots comme à une bouée. Elles nagèrent jusqu'au crépuscule, leur corps se frôlant dans l'eau salée. Et pour la première fois depuis l'accident, Marion rit un rire pur, cristallin, comme les fontaines de la Casa Batlló. Ce soir-là, autour d'un feu de camp improvisé, Caroline raconta leur histoire, la rencontre au Palo, les nuits à Gracia, les voyages à Madrid pour voir les expositions de Goya. Tu dessinais des cœurs dans la condensation des vitres de train? Murmura-t-elle, traçant un cœur dans le sable. Marion l'écouta, les yeux fixés sur les flammes, et posa sa tête sur l'épaule de Caroline. Peut-être que je peux réapprendre à t'aimer? Souffla-t-elle. De retour en ville? L'espoir fleurit. Marion reprit le travail. Timidement d'abord,
assistant Sofia sur le projet de Montserrat. Mais les ombres persistaient. Une nuit, Caroline trouva un billet d'avion pour Valence dans le sac de Marion, un week-end pour une conférence. Va-t-y seule? Dit Sofia au téléphone. Sa voix mielleuse filtrant à travers le haut-parleur. Caroline explosa. C'est toi qui as saboté l'échafaudage? N'est-ce pas? Pour nous séparer. Sofia rit. Un rire froid comme l'acier. Tu es paranoïaque? Caroline. Marion mérite mieux qu'une galeriste jalouse. La confrontation avec Sofia eut lieu dans un café du quartier gothique, sous les arcades sombres de la Plaza del Rey. Sofia arriva en tailleur-pantalon impeccable, ses cheveux roux cascadant comme une flamme. Je l'aime depuis des mois. Caroline. Avant l'accident. Elle me l'a avoué. Dans un moment de faiblesse. Les mots frappèrent comme un coup de poignard. Trahison, ce mot. Si cher au drame de Racine. Empoisonna l'air. Caroline quitta le café en larmes, courant à travers les ruelles labyrinthiques jusqu'au port, où les lumières des yachts dansaient sur l'eau noire. Marion rentra ce soir-là. Radieuse. Un collier de corail valencien au cou cadeau de Sofia. Devina Caroline. C'était incroyable. Cette conférence. Sofia est si inspirante. Caroline. Le cœur en miettes. Prépara un dîner silencieux, des gambas à l'ail. Un vin de Tarragona corsé. Au dessert, elle posa la question fatidique, as-tu couché avec elle? Marion pâlit. Puis baissa les yeux. Je ne sais pas. Les souvenirs sont flous. Mais il y a eu des nuits. Avant l'accident. Je suis désolée. La révélation brisa quelque chose en Caroline. Un barrage longtemps retenu. Elle hurla. Des mots en français volèrent comme des oiseaux blessés, espèce de menteuse. 5 ans à te construire un nid dans mon cœur. Et tu le saccages pour une intrigante. Marion pleura. Pour la première fois depuis son réveil. Ses épaules secouées de sanglots. Je ne me souviens de rien? Caroline. C'est comme si j'étais une coquille vide. Aide-moi. S'il te plaît. Cette vulnérabilité raviva la flamme. Elles se réconcilièrent dans les bras l'une de l'autre. Un amour fiévreux. Presque désespéré. Sur le tapis perçant de leur salon. Mais la graine de la discorde était plantée. Sofia ne lâchait pas prise, des fleurs anonymes arrivèrent. Des invitations à des galas d'architecture. Marion. Tiraillée. Confia à Caroline, elle me fait sentir vivante. Comme avant. Mais toi. Toi. Tu es mon encre. Le climax survint lors de la présentation finale du projet de Montserrat. La Masia restaurée, perchée comme un aigle sur les montagnes, ouvrait ses portes à une réception somptueuse, architecte en smoking, mécène en robe de soie. Le tout arrosé de cava millésimée. Marion. Rayonnante dans une robe noire cintrée soulignant sa silhouette athlétique, monta sur l'estrade pour dévoiler les plans. Caroline. Au premier rang. Applaudit. Le cœur gonflé de fierté. Mais Sofia. À ses côtés. Murmura à l'oreille de Marion, c'est notre bébé. À nous deux. À la fin de la soirée. Sous les étoiles piquetées de constellations catalanes. Sofia embrassa Marion un baiser volé. Passionnée. Derrière un pilier de pierre sculptée. Caroline. Qui cherchait sa bien-aimée. Les surpris. Le monde s'arrêta, Marion. Figée d'abord.
puis répondant au baiser avec une ardeur oubliée. Marion, cria Caroline, sa voix se brisant comme du cristal. Les invités se turent. Un silence gêné enveloppant la nuit. Marion se détacha, les lèvres tremblantes. Caroline. C'est confus. Sophia sourit. Triomphante. Laisse-la partir. Elle n'est plus la tienne. Caroline, dévastée, s'enfuit dans la nuit montagnarde, trébuchant sur les sentiers rocailleux, les larmes brouillant la vue des lumières de Barcelone au loin. Elle passa la nuit dans un refuge isolé, écoutant le vent hurler comme un chœur de fantômes. Le lendemain, Marion la rejoignit, pâle et défaite. C'était une erreur. Sophia. Elle représente ce que j'ai perdu. Mais toi, Caroline, tu es réelle. Elles rentrèrent ensemble. Un pacte tacite, reconstruction ou rupture? Caroline, marquée par la trahison, décida de consulter une thérapeute. Une femme sage aux accents andalous, qui leur apprit à tisser de nouveaux fils, des ateliers de dessin commun, des promenades philosophiques le long du Passec de Gracia, où elle débattait de l'amour comme d'une cathédrale œuvre collective, imparfaite, éternelle. Pourtant, les doutes persistaient. Marion, hantée par des flashs de souvenirs, un rire dans un bar valencien, une caresse sous la lune, se réveillait en sueur. Et si je t'avais trahi avant même l'accident, confiait-elle. Caroline, avec une tendresse infinie, répondait, l'amour n'est pas un contrat. Marion. C'est un choix quotidien. Elles lurent ensemble À la recherche du temps perdu. Proust comme un guide spirituel, redécouvrant le temps perdu dans les madeleines trempées au thé de leur passé. L'automne apporta une accalmie, avec ses feuilles d'or jonchant les allées du parc de la Ciutadella. Elles adoptèrent un chat errant, un félin gris aux yeux verts comme ceux de Caroline, qu'elles nommèrent Gaudi. Les nuits redevinrent complices, leurs corps se redécouvrant avec une douceur nouvelle, comme si l'accident avait poli leurs âmes, effaçant les aspérités pour révéler l'essence pure. Mais Sophia, cette vipère élégante, revint à la charge. Une lettre, parfumée à la lavande, reviens-moi. Marion. Notre passion est intacte. Marion la montra à Caroline. Un geste de confiance fragile. Ensemble, elles la brûlèrent sur le balcon, les flammes dansant comme un rituel païen. C'est fini, déclara Marion. Et pour la première fois, Caroline crut en ces mots. Noël illumina Barcelone de guirlandes scintillantes et de marchés aux puces regorgeant de santons provençaux. Caroline et Marion passèrent les fêtes à Toulouse, chez la famille de Marion, dans une maison au volet vert dominant la Garonne. Les parents de Marion, un couple d'universitaires aux manières courtoises, accueillirent Caroline comme une fille prodigue. Elle t'a sauvé la vie. N'est-ce pas, murmura la mère de Marion. Une femme aux cheveux argentés et au regard perçant, en servant un foie gras maison. Marion hocha la tête, émue, et serra la main de Caroline sous la table. Ce voyage fut une révélation. Marchant le long des allées ombragées du jardin des plantes, Marion retrouva des bribes, l'enfance dans les parcs toulousains. Les premiers croquis sur les nappes de pique-nique. Je me souviens de toi. Maintenant, dit-elle un soir, alors qu'elle sirotait un armagnac devant la cheminée crépitante. Pas tout. Mais ton rire. Dans la pluie de la Plaza Royale. Caroline pleura de joie.
Un sanglot libérateur. Et elles s'embrassèrent avec une ferveur qui effaça les ombres. De retour à Barcelone, renforcées, elles affrontèrent le nouveau défi, le procès contre l'entreprise de construction pour négligence sur l'échafaudage. Sofia, impliquée comme consultante, fut appelée à témoigner. Dans la salle d'audience du tribunal de Barcelona, aux murs lambrissés de bois noble, elle jura sur la Bible. Son regard fuyant celui de Marion. C'était un accident technique, affirma-t-elle. Mais les preuves des emails hâtifs sur les délais contredisaient ses dires. Caroline, témoin clé, raconta l'horreur avec une dignité calme, sa voix résonnant comme un plaidoyer hugolien. Le juge, un homme aux lunettes rondes et à l'accent madrilène, condamna l'entreprise à une amende substantielle et ordonna une indemnisation pour Marion. Sofia, éclaboussée, perdit son poste et quitta la ville pour Madrid, emportant sa trahison comme un bagage maudit. C'est fini. Pour de bon, chuchota Marion en sortant du tribunal, sous un ciel d'azur printanier. Elles célébrèrent aux 4 GATS, le café moderniste où Picasso avait jadis croqué des amantes, toquant des vers de Xato et promettant un avenir sans chaîne. L'été suivant fut celui de la Renaissance. Marion lança un nouveau projet, une galerie d'art éco-responsable dans l'Exemple. Conçue pour Caroline, avec des espaces modulables pour des expositions immersives. Elles travaillèrent main dans la main. Marion dessinant des courbes fluides inspirées des corps enlacés. Caroline sélectionnant des œuvres de jeunes artistes lesbiennes catalanes d'étoiles vibrantes de désirs inavoués. Des sculptures de marbre poli évoquant des caresses. L'inauguration fut un triomphe, la presse locale titra « L'amour reconstruit », une architecte et sa muse défient le destin. Pourtant, sous cette euphorie, un conflit latent couvait. Marion, regagnant ses souvenirs par bribes, se confronta à son passé. Les nuits avec Sofia n'étaient pas un accident, mais une faille profonde, un doute sur sa fidélité. J'ai été faible. Caroline. Comment peux-tu encore m'aimer, confia-t-elle un soir, alors qu'elle dînait sur la terrasse de la Casa Mila. Les cheminées ondulantes de Gaudí comme des sentinelles bienveillantes. Caroline, les yeux emplis de larmes, répondit, l'amour n'efface pas les erreurs, il les transcende. Nous sommes humaines. Marion. Pas des statues parfaites. Cette vulnérabilité mena à une crise. Marion, submergée, s'isola dans un atelier à Montserrat, passant des jours à peindre des abstractions tourmentées des formes brisées, des couleurs vives comme des plaies ouvertes. Caroline, respectant son espace, lui envoya des lettres manuscrites, des haïkus inspirés de Bachot, évoquant la fragilité des cerisiers en fleurs. Ton silence est une cathédrale en construction, j'attends patiemment la voûte céleste. Marion revint, transformée. Un portfolio sous le bras, des plans pour leur maison à Cadaqués. Enrichi de touches personnelles, une bibliothèque pour les livres de Caroline. Un atelier vitré pour les croquis de Marion. C'est notre cathédrale à nous, dit-elle. Et elles firent l'amour sous les étoiles. Leurs corps fusionnant comme les éléments d'un vitrail. L'automne apporta une joie inattendue, Caroline découvrit qu'elle était enceinte non biologiquement, mais par adoption. Une petite orpheline de 4 ans. Elena. Aux boucles noires et aux yeux curieux. Trouvée dans un orphelinat de Séville. Marion. Émue aux larmes. Accepta, elle sera notre pierre angulaire. Elles l'accueillirent dans leur appartement, transformant la chambre d'amis en un paradis de jouets et de livres d'images, apprenant à 3 à naviguer les tempêtes de la parentalité. Mais le destin,
Ce romancier impitoyable réservait un dernier coup. Lors d'une exposition à Madrid, Sofia réapparut, plus sophistiquée. Un contrat en main pour un projet colossal au Prado. Rejoins-moi. Marion. Laisse cette vie domestique étouffante. Marion hésita. Le vieux démon de l'ambition ravivée. Caroline, sentant le vent tourner, confronta la tentation, choisit. Marion. L'ambition ou nous? La nuit fut une veillée d'armes. Marion arpenta les couloirs du musée. Les ombres des toiles de Velázquez l'interrogeant. À l'aube, elle revint à l'hôtel, un bouquet de roses thé à la main. Je choisis l'amour. Pas la gloire éphémère. Sofia. Défaite. Disparue pour toujours. L'hiver enveloppa Barcelone d'un manteau de brume. Mais leur foyer rayonnait de chaleur. Elena. Avec son rire perçant et ses questions incessantes, maman Caroline. Pourquoi les tours de Gaudí dansellent? Devint le ciment de leur union. Marion. Apaisée. Intégra l'enfant dans ses projets, des maquettes en Lego pour lui expliquer les arches et les voûtes. Caroline. De son côté, organisa des ateliers artistiques familiaux, où elles peignaient ensemble des paysages de la Costa Brava. L'étoile se couvrant de soleil couchant et de vagues éternelles. Pourtant, la guérison n'était pas linéaire. Des nuits, Marion se réveillait en criant. Hantée par des flashs de l'accident, la chute, le vide, le regard horrifié de Caroline. J'ai failli te perdre pour toujours, murmurait-elle, blottie contre elle. Caroline, avec une sagesse acquise dans la douleur, répondait, et pourtant, nous sommes là. C'est la grâce de l'amour, il rebâtit sur les ruines. Le printemps fleurit avec une nouvelle étape, leur mariage. Une cérémonie intime à la plage de Barceloneta. Sous un ciel de lapis-lazuli. Pas de tralala extravagant. Juste elles deux. Elena en robe blanche semée de pâquerettes. Et un officiant lesbien aux accents galiciens récitant des vœux inspirés de Lorca. Dans la mémoire des embruns. Je te promets fidélité et tendresse. Jura Marion. Glissant une bague d'argent martelée à l'annulaire de Caroline. Elena lança des pétales de jasmin. Riant aux éclats. La lune de miel les mena à Paris. Un pèlerinage aux sources françaises de leur âme. Elles flânèrent le long de la Seine. Main dans la main. Visitant le Louvre où les nus de Delacroix évoquaient leurs propres désirs. À Montmartre. Sur les marches de Sacré-Cœur. Marion croqua un portrait de Caroline, très fin. Yeux verts pétillants. Un sourire qui défiait les ans. Tu es mon chef-d'œuvre, dit-elle. Et elles s'embrassèrent sous la pluie fine. Indifférentes aux touristes. De retour, la vie s'écoula comme un rioya millésimé, projet florissant pour Marion. Exposition triomphante pour Caroline. Et les premiers pas maladroits d'Elena dans les jardins du labyrinthe d'Horta. Mais la humanité de leur histoire résidait dans ses imperfections. Une dispute éclata un soir. Pour une broutille et un dîner oublié. Une réunion prolongée. Tu ne changes pas, lança Caroline. Blessée. Marion. Au lieu de fuir. S'agenouilla, apprends-moi à être meilleure. Ensemble. Cette humilité scella leur pacte éternel. Année après. Quand Elena grandit en une ado rebelle aux passions artistiques. Elles racontèrent leur saga comme un conte, l'accident comme le dragon vaincu. La trahison comme l'épreuve du feu. L'amour comme la rose tornie qui fleurit malgré tout. Marion. Grisonnante aux tempes.
Continua de dessiner des rêves de pierre, Caroline. Ridée au coin des yeux. Exposa des toiles murmurant des secrets d'amante. Et un soir d'été. Des années plus tard. Assise sur leur terrasse à Cadaqués, la maison enfin bâtie. Avec sa vue infinie sur la mer. Marion prit la main de Caroline. Je me souviens de tout. Maintenant. Chaque instant. Merci de m'avoir attendu. Caroline sourit. Les larmes aux yeux. L'amour n'attend pas, il crée le temps. Dans le crépuscule catalan, avec le chant des cigales et le murmure des vagues, elles s'embrassèrent, scellant une vie tissée de drame et de grâce. Car l'amour, comme les cathédrales de Gaudi, n'est jamais achevé, il s'élève, tourmenté et sublime, vers un ciel sans fin.